Gudden Owend, léif Invitéen, Dir Dammen an Hären aus dem Gemengen a Schäfferot, Här Buergermeeschter. Am Numm vum Syndicat d'initiative soe mir Iech Merci, dass Der esou zahlreich komm sidd. Et ass ons eng grouss Éier, Iech den Owend den neie Gemengen a Schäfferot vir kënnen ze stellen. Fir unzefänken, soe mär dem viregte Gemengen a Schäfferot Merci fir déi gutt Zesummenaarbecht a sinn och ganz zouversichtlech, dass dat mat deem neien och klappt. Kuerz a knapp presentéiere mär Iech den nei gewieltene Schäffen a Gemengerot a felicitéieren hinne fir déi nei Challenge. Ech giff mäi Comité bieden, mer ze hëllefen. Carlo, ech weess, ech misst mat där ufänken, well du bass deen mat deene meeschte Stëmmen, mee ech fänken awer mam Här Buergermeeschter, dem Här Paul Weimerskirch un. Dann den éischte Schäffen, Carlo Feiereisen. Den zweete Schäffen Marc Spautz. An de Reso Agovic, mee ech mengen en ass net hei, ass excusé. Sou, da komme mer och elo mol zu den Dammen an do hu mer dann d'Conseiller Fabienne Diderich. An d'Nadine Kuhn-Metz. Bei de Conseilleren hu mer dann de Sven Kill. Dann de Carlo Lecuit, mee deen hat sech och bei mär entschëllegt. Dann den Här Yves Marchi. Den Yves Fiorelli. De Jérôme Courtoy. Den Albert Calmes. An de Jeffrey Druy. Dann ass et awer erëm un enger Madamm. Dann hu mer d'Christine Biwer. An dann den Admir Sivovic. Mir wënschen Iech alleguerten eng gutt Zesummenaarbecht a mir soen awer och nach der Musek Merci, dass si an der Vakanzenzäit esou ganz sporadesch am September an am August Zäit fonnt hunn, fir e puer Stécker ze üben a fir eis hei musikalesch duerch den Owend ze begleeden. Den Här Dirigent, wann ech glift. Am Numm vum Syndicat d'Initiative soe mär Iech Merci a mir wënschen Iech nach e schéinen Owend. Merci. Léif Gäscht, léif Frënn, léif Kolleegen aus dem Gemengerot, ech wollt mech haut ganz kuerz halen, well et geet jo eigentlech ëm de Syndicat trotzdem an ëm d'Veräiner hei an der Stad Schëffleng. An et war nach net ganz esou laang hier, do huet d'Esther mech gefrot um Afterwork vum Site, ob ech da kann hei als jéngste Gemengevertrieder kann d'Ried halen. An ech muss soen, ech sinn och immens houfreg, dat kënnen fir de Gemengerot hei ze maachen. Ech zielen Iech awer och haut e ganz klengt Geheimnis, wat verschidde politesch Géigner, déi politesch Géigner, déi sinn awer elo haut net hei am Sall, haut si just Kolleegen a Kolleeginnen aus dem Gemengerot, natierlech och gutt Frënn haut hei am Sall, am Gemengewahlkampf gesot hunn, an dat muss ech och soen, dat stëmmt och esou hallef, ech sinn eigentlech net vu Schëffleng, ech sinn zu Monnerech grouss ginn, ech sinn also wéi se esou soten, e Bäigeprafftenen. Ier ech op Schëffleng komm sinn, war meng Relatioun mat Schëffleng also relativ begrenzt, ausser dat ech heihinner oft ganz gutt iesse komm sinn a mäi Monni e Geschäft hat hei an der Liberatiounsstrooss, wou ech trotzdem oft als klengt Kand heihinner komm sinn, war Schëffleng lo net omnipresent a mengem Kapp. Wou ech awer bis hei war, huet et mär immens, immens gutt gefall. Dat war awer och keen Zoufall, an dat ebe grad wéinst de Veräiner an der attraktiver Offer u Musek, u Sport an u Kultur. Hei zu Schëffleng kann ee vun alle Sportaarten eppes maachen, et kann een kulturell eppes genéissen an trotzdeem och zum Beispill bei der lokaler Musek matmaachen. Mir hunn also vun allem, an dowéinst hunn ech mer geduet, ech wëll mech och hei asetzen, dat eben op meng Aart a Weis, vläicht politesch, fir dann och de Veräiner oder dem Syndikat esou kënne weiderzehëllefen. Ech wëll dem Site Merci soe fir d'Organisatioun vun deene flotten Evenementer, déi se iwwert d'Joer maachen, net nëmmen de Lëtzebuerger Owend, mee och eben den Afterwork a fir d'Invitatioun haut den Owend. Fir déi sëlleg Schëfflenger Veräiner, Sportsveräiner an déi etlech, déi eenzeg Sportler hoffen ech, dat se hir Saison an hiren Ufank vun dem Joer, dem Start vum Joer gutt ugefaangen hunn, dat se all hir Ziler och erreeche wäerten. An dat gesäit jo mol am Fussball zumindest net esou schlecht aus. Dowéinst vu mir aus nëmme bonne Chance dofir. Dëst alles, also Ären Asaz, mécht aus Schëffleng eng Stad, wou een net nëmme gutt liewe kann, mee wou ee sech och kann realiséieren, wou Inklusivitéit geschaf gëtt, wou eppes gemaach gëtt an net nëmme geschwat gëtt. Dofir wëll ech all de Veräiner gratuléiere fir hiren Asaz. Dir maacht Schëffleng zu deem, wat et haut ass, fir al Schëfflenger a fir neier, sou Bäigeprafftener wéi mech. Merci. Bon, Dir Dammen an Hären, ech mengen, et ass e kuerzweilegen Owend, dee mer hei virun eis hunn. A vue dass och de Buergermeeschter bekannt ass fir kuerz Rieden, wëll ech Iech och net laang op eng Folter spanen. Ech wëll awer, ier mer ufänken, ier ech ufänke mat menge Wierder, och e Geheimnis verroden. Ech weess net, ob s de den Eenzege bass, mee den Jeffrey Druy, deen elo grad als Jéngsten hei geschwat huet, huet haut Gebuertsdag an dofir vun eis allegueren en Happy Birthday. Ech weess och firwat seng Ried esou kuerz war, well en huet nach eng vir. Merci op jidde Fall Iech alleguer fir Är Präsenz. Dat éiert ëmmer d'Leit aus dem Schäffen a Gemengerot, wann eppes invitéiert gëtt an da kommen och Interessanten heihinner. Merci awer och den Organisatore fir dësen Fir dësen Owend ass ëmmer flott. Jo, dës gesinn d'Wahlen e bësse komesch gefall an si sinn och net onbedéngt ganz gutt gefall, loosse mer soen. Ausgefall ass eng aner Saach, mee si sinn net vum Termin hier gutt gefall. Mir hu vill Aarbecht an der leschter Zäit leie gelooss a mir hu ganz vill Aarbecht opzehuelen. Mee Merci awer allen, déi bei de Wahlen ugetruede sinn, wëll ech awer nach eng Kéier mat aller Däitlechkeet soen. Dat ass vu ville Leit iwwert all Parteien ewech en Zeeche vun Engagement a vun Asaz fir seng Gemeng, fir d'Matbierger. An dat ass natierlech och eng wichteg Grondviraussetzung, an dat ass dat, wat zielt an näischt aneschters, dass mer eis an den Dingscht vun de Leit, vun anere stellen, fir dat ze maachen, wat eben eis Aufgabe sinn, nämlech dass mer dofir suergen, dass mer eng flott Gemeng sinn, dass mer eng lieweg Gemeng sinn, dass mer eng convivial Gemeng sinn, dass mer eng Gemeng si vu Wuelstand an och vu Gerechtegkeet. An wéi dat esou bei Wahlen ëmmer ass, dass virdrunner schonn ugedeit ginn, dass een, deen déi meeschte Stëmmen huet, sinn der e puer, déi manner Stëmmen hunn. Et gëtt ëmmer e Resultat bei Wahlen. An ob d'Leit zefridde sinn oder net, gëtt awer ëmmer e Resultat. An do entsteet dann en neie Schäffen an och e Gemengerot nei. Dofir wëll ech och dat, wat virdrunner scho gesot ginn ass, e weidere Merci ausschwätzen un all déi, déi bei de leschte Gemengewahlen net méi ugetruede sinn, awer am Schäfferot oder Gemengerot waren, an un all déi, déi ugetruede sinn a vläicht net méi retour gewielt gi sinn. An och e ganz grousse Merci un déi fréier Kollegen aus dem fréiere Schäfferot. Si allegueren, kann ech nëmme confirméieren, hu mat hiren Talenter, mat hire Kompetenzen am Asaz fir de Bierger, fir d'Veräiner, fir Schëffleng an doriwwer eraus geschafft. Dofir nach eng Kéier e ganz häerzleche Merci hinnen allegueren, déi elo do sinn. An ech sinn iwwerzeegt, dass elo mat der selwechter Dynamik a mat dem selwechten oder mat dem gläiche Wëllen a mat vill Energie déi zrëckgewielten an déi nei Gewielten dës nobel Aufgab als Conseiller, als Schäffen an zugläich och responsabel Aufgab wäerte mat mat vill Âme et conscience erfëllen. Et si Kollegen a Kolleginnen mat, Gott sei Dank, ënnerschiddleche Kompetenzen, Meenungen, Liewenserfahrungen, déi elo hei beienee kommen an domadder ouni Zweifel eng Plus-value si fir déi ganz Aarbecht, déi de Gemenge respektiv de Schäfferot ze maachen huet, respektiv fir d'Doleancë vun de Bierger ze diskutéieren an och ëmzesetzen. Éischtens, iwwer all Parteigrenzen ewech si mer awer gefuerdert, mateneen ze schaffen, mateneen Brécken ze bauen. Mir sinn net dofir do, fir ze dividéieren oder Zizanie ze provozéieren. Eis Aufgab, si ass net ëmmer einfach, dat kënnen allegueren déi confirméieren, déi scho länger Zäit dobäi waren oder déi vu länger Zäit beobachte konnten, wéi Schäffen a Gemengerot fonctionnéieren, brauch Qualitéit, brauch Vertrauen, brauch Versteesdemech, brauch Solidaritéit an och Toleranz. Wat se awer och brauch, dat ass d'Freed, d'Freed fir sech z'engagéieren. An ech mengen, dofir huet den Eric och als alleréischt Stéck dem Holst seng Jupiter-Melodien erausgeholl. De Jupiter, dee jo do steet fir fir de Bringer of Jollity, de Bringer vum Bonheur a vun der Freed. Eng Aufgab muss ee mat mat Freed maachen, wann een eppes wëllt un un d'Rulle bréngen. An ech denken och, Dat ass e wichtege Message gewiescht, deen haut den Owend musikalesch un eis allegueren erunbruecht ginn ass. Mir maachen oder gestalten eis Aufgab a Missioun jo net am loftleere Raum, dat wëll ech zweetens soen. Mir maachen dat och net op enger Insel. Nee, mir maachen dat mat eise Mataarbechter an der Gemeng, mat eise Beamten, mat eisen Aarbechter, mat eise Fonctionnairen, mat eise Femmes de charge oder wien och ëmmer, mat eise Leit aus dem Enseignement, mat eise Leit aus de Maisons relais, den Educateurs an Educatricen, mat der Police an vill anere Leit, déi der Gemeng zouschaffen. An ech denken, wa mir eis Aufgab, mir mengen ech als Conseilleren, als Schäffen, Buergermeeschter eis Aufgab mat Âme et conscience erfëllen, mat Freed a mat Oppenheet, dann ass dat och e wichtegt Signal un allegueren déi, déi dofir do si fir mat eis zesummen eng ganz Rei Saachen un d'Rullen ze bréngen, fir mat Freed eben dann dat ze maachen an dat wat ëmzesetzen ass, ob een do als Handwierker oder als Sekretär oder als Chef de service oder als Femme de charge do wëll maachen. Déi Leit, déi ech elo grad erwähnt hunn, sinn de Pilier vun enger Gemeng, si sinn d'Häerz an d'Séil vum Liewe vun enger Gemeng, déi dach haut ganz vill Matwunner zielt, Matawunner zielt, mat bal 12.000 an iwwer 100 Nationalitéiten. Ech hat den Eric gebieden, e sollt e Lidd spille fir däi Gebuertsdag. En huet dunn dat vun de Beatles erausgesicht, When I'm 64. Ech weess zwar, dass de net grad 64 bass, mee du kënns vläicht iergendwann eng Kéier dohinner. An wann s de den Text vun der Melodie dann erauslauschters, da mierks de, dass dat awer eppes mat deem ze dinn huet, Wann ee méi al ass, kritt ee gro Hoer. Déi meescht schwätzen da vu wäissen Hoer, wäisse Männer, déi net méi vill sollen am Liewe maachen. Mee dann huet een eng aner Liewenserfarung wéi dee Bléck, deen een huet, wann een da 24, 34 oder wéi och ëmmer ass. Ech mengen, Et gëtt awer och gewisen, dass do vill fläisseg Hänn musse wierken, fir dass am Liewen alles klappt. An ech denke gläichermoossen, Eric, hues de erausgesicht, dass mer de Spinning Wheel vun Blood, Sweat and Tears konnten ulauschteren an enger ganz spezieller Versioun, muss ech soen, wéi iwwerhaapt all Félicitatioun un den Ensemble vun der Musek, déi mat enger ganz reduzéierter Grupp, dat war awer och esou virgesinn, haut e flotte musikaleschen Encadrement bidden. De Spinning Wheel, jo, am Liewen dréint sech villes, esou wéi d'Rad, dat ëmmer weider sech muss dréinen. E Rad, dat kann awer och no hannert sech emol eng Kéier gedréint ginn. E Rad muss einfach no vir kucken. An heiansdo fiert een op engem Vëlo alleng. Heiansdo fiert een op engem Vëlo mat engem Tandem, da muss een och kucken, dass een eens gëtt an ëm d'Kéiere kënnt. An heiansdo mengen ech, an dat ass am Gemengen an am Schäfferot e bëssen de Fall, muss mer eis vläicht op e Multicyclette setzen an da muss mer kucken, mateneen an déi selwecht Richtung ze dréinen, jiddwereen op seng Aart a Weis, jiddwereen a sengem, a sengem Tempo. An dat ass eeben och enorm wichteg, dass dat och esou klappt. Jo, jiddweree mengen ech op seng Manéier an op säi Wee. An den Eric huet mer gesot, e giff zum Schluss vun deem Ganze giff en eppes spillen, wat mir um Häerz giff leien. Ech weess net, wat et ass. Am léifste ass et jo ëmmer de Smoke on the Water, mee en huet gesot, dat ass et, dat ass et net. Dofir freeën ech mech, wat als lescht da kënnt. An ech denken, och dat ass deem evolutive Prozess gewidmet, deen de Buergermeeschter selwer mat gemeet huet an anerer och. Ech freeë mech op jidde Fall mat Iech allegueren zesummen, déi Leit, déi heibanne present sinn, mee besonnesch awer mat de Kollegen aus dem Gemengen a Schäfferot déi nächst zwee Joer zumindest mat Iech vill Neies un d'Rulle, villes an Neies un d'Rullen ze bréngen. Ech mengen an ech sinn och iwwerzeegt, dass jidder Eenzele vun eis méi wéi seng Flicht wäert maachen. Heiansdo, dat ass an der Politik esou, dat ass och doheem esou, huet een duerch Meenungsverschiddenheete Sträit. Mee Sträit brauch een och, fir datt d'Saache kënnen kënne weiderwuessen. Soulaang een do ëmmer de Ball spillt an net de Mann oder d'Fra, muss ee jo haut ëmmer dat esou duebel gesinn, dann ass dat alles an der Rei. Ech soen dann awer och, datt mer de Ball musse spillen, wuel wëssend awer och, datt mer keng einfach Zäit hannert eis haten. Mir hunn dat ganz séier vergiess, datt mer, Covid haten, datt mer Krich haten, datt mer eng ganz Rei vun Deierechten ze verschaffen haten. Mir hunn och elo eng ganz Rei vun Defien, déi net spuerlos un eis allegueren laanschtginn, mee déi och net spuerlos un der Gemeng laanschtginn. Ech ginn elo net hei an Detailer an, mee ech soen, d'Finanze gëtt e schwieregen Dossier. D'Participation citoyenne muss mer héichhalen. D'Froe vun der Durabilitéit a vun engem nohaltegen Urbanismus muss mer muss mer héich halen, de Bénévolat muss mer am A behalen. Déi nei Infrastrukturen, déi op Schëffleng kommen, ginn net einfach ze realiséieren, well se virun allem och deier ginn, mee et sinn awer eng Rei vun Noutwendegkeeten do. A last but not least mengen ech och déi multikulturell Communautéit, déi mer hei zu Schëffleng hunn, déi ass enorm wichteg, dass mer do villes maachen. An dofir, den Jeffrey huet et gesot, d'Veräiner sinn ee wichtege Pilier dovunner, de Syndicat d'initiative sinn do eng ganz, ganz wichteg Stäip. Ofschléissend, Déi nächst Wahle sti virun der Dier. Allen, déi bei der nächster Wahl untrieden, an där sinn der jo net wéineg heibannen, deene wënsche mer all Guddes, vill Gléck, dass dat bei dëse Wahlen genau esou flott ausgeet wéi bei deenen anere Wahlen. An deem Sënn, Merci fir d'Nolauschteren.